Shvngpè kaq svng pàmvrá dini gvray mungkà cv̄n shìlv́m rvtø̀ taqkèní laqcè nvnggùn lushìlv́m jø̀mciq rì kaq yø̀lv́m íe. Esaya lèga 43 tut 1 ciq. Iwe vkvt nø Yehowa yadø̀ wae. Yakuí nà svng mv́npè, Israelaq nà svng shvzungshú pè yadø̀ wae. Mèsvreni ngàí nà svng chv́ng bǿà, nà svng nø bø̀ngtǿ nø ngàí gong bǿà, nà nø ngàò íe. Luka lèga 12 tut 25 ciq kèní 26 ciq hø. Namaq gúng èginøng weí vdè vbvt svng tiqrvtø̀cè rv́m èkutshìnøng we kagǿ èvlnøng ma. Cv́m vtvng we yapè cè dv́ng nøngmaqí wá mèngutnøng nìnø dvgá rì rvt pà wálv́m gúng dèkìshínønge ma. Filipit lèga 4 tut 6 ciq yv́ng pv̀n dv́ngte gø gúng mèdvgìnøng pv̀n vrv̀m taq mv̀ng nø júrøtshì we nvng oqà wa taq sórí namaq røtshì mèrøtnøng rì nø gvray kaq shá dvzv́lnøng. Yohan lèga 14 tut 27 ciq yv́ng ngàí namaq svng mòngzø̀ng lùng lv́ngā ràìe. Ngà mòngzø̀ng lùng namaq svng zì ràìe. Ngàí namaq svng zíì we mòngzø̀ng lùng nø rvgaqí zi we mòngzø̀ng lùng dø mø̀í. Namaq nøt mèdvshànøngni, shvrē gø mèshvrēnøngni. Shvgut Zaywà buk 34 tut 4 ciq yv́ng ngàí Yehowa svng vkit ke angí ngà svng nàtv́n dvkngà. Ngà svrelv́m í dv́ngte taqkèní shvlut bǿà. Gvray mòngkà táò we shvngbe kaq svng oqà.